Merhaba Türkiye. Merhaba hilal kaşlı yıldız gözlü Türk bayrağı. Merhaba soydaş, dildaşım. Çalışkan bacım kardeşim. Devletli yanım gındaşım. İyi ki varsın. İyi ki buluştuk. İyi ki hayattasın. İyi ki hayatımdasın. Dilerim bayrağın hep dalgalansın. Dilerim hep alnı açık, göğsü kabarık, onurlu kalasın. Varlığın varlığım, onurun onurumdur çünkü. Bayram seninle dalgalıdır, gönlüm seninle hoş. Çünkü ben bir Türk'üm. Oğuzhan babam, Azerbaycan anamdır. Ortadan ikiye bölünmüş bir vatanım, ayrılık şarkısına bürünmüş bir halkım var. Hayatın güneş semtinde doğdum ama ne yazık ki hiç güneş görmedim, gün görmedim hayatımda. Hep gölgede, hep soğukta tuttular beni. Ve çok üşüdüm. Ve sana rağmen upuzun bir yalnızlık yaşadım ben. Gözlerine bakıp büyüdüğüm bir şehir var. Yaşlı bir şehir. Gözü yaşlı, özü yaşlı. Çok güzel bir adı var, duymuşsundur belki. Çok meşhurdur ama pek çok insan hatırlamaz onu. Çünkü hep dumanlıdır. Sislidir. Ünvanı şehir olsa da o yalnız bir şehir değil. Büyük bir kıtadır gönlümün haritasında. Ve büyüklüğü boyuna değil, genişliğine değil, yaşınadır ve elbet belalı başına. Talihsiz kaderine ve aldığı yaralarının derinliğine. O şiirle dalgalanan bir okuyan ve bazen kendi dalgalarında mahsur kalan küçücük bir kayıktır. Kimi zaman Şems'in mekanı, kimi zaman Nasreddin Hoca'nın mahallesi. Yüreğinde Türk'ün devlet erkanı, şehzadeleri tahta götüren sancaktır. Hiç sönmeyen bir ocaktır, kardeşi omuz, dosta kucaktır. Bazen bir anda patlayan volkandır o. Bazen asırlarca bıkmayan sabır, bazen kalın bir şiir kitabıdır, bazen cansız bir satır, bazen acı bir fıkradır, bazen tatlı bir küfür. Merhamettir bazen, sevgidir, beklemediğin cesaret ve bazen canını yakan şiddet ve kalbini kıran hakaret. Gözünü karatan cinnet ve Adem'in kovulduğu meşhur o cennet. Ve bazen bahar sabahı gibi yumuşaktır. Yağmurunda ıslanırsın, güneşinde saçlarını kurutur, pırıl pırıl ışıldarsın. Gökkuşağına dönüşür, pırlanta gibi parlarsın. Kıyafetin renklidir diye göze çarparsın, dillere düşersin. Sonra adını sorarlar sana. Türk'üm dersin, alkış alırsın, gururlanır ve gülersin. Arkanda kıskanç karanlık eller var, örümcek gibi ağını örer sabah akşam. Sesini duyamazsın, bilemezsin. Sonra bir bakarsın, yaş çiçek gibi mavi gökyüzünden delip koparmışlar seni. Karadağ'da yazılmış yasak bir şiir gibisin. Okunmadan silinersin. Ve gözlerden kaybolursun. Ve başlamadan bitersin. Karanlıksa karanlık, ışıksa ışık. Yine de kaybolursun anında. Kendime mi üzüleyim, ona mı dersin? Ve bir bakarsın kendisi bile kaybolmuş kendi mekanında. Sen taşınmayacak toprak mısın, dağ mısın? İncinmeyecek taş mısın ki? Dövülürsün, kovulursun, incinersin, kırılırsın. Ve git derler, bir gider bir durursun. Gitmem dersen vurulursun. Orası kan gölü ortasında bir Bermuda. Uçağını değil, uçuşunu alır senden. Orası yeşil bir kuraklık. Orası çiçekleri ezilmiş bir gelin bahçesi. Ve şeytanın kanlı gerdeği, cinayetin kutsal töresi, yalancıların oyun sahnesi,
Orada vatanım vatansız kalmış. Orada benliğim benden alınmış. Orada insanın kalbi dar ağacından asılmış. Ve herkes umudundan, hayalinden koparılmış. Kopmak ve koparılmak. Ve herkes ondan nasibini almış. Kopan kopmuş, kopmayansa koparılmış. Vatan gibi. Önce kafasını koparttılar, yarıya böldüler bizi. Yarısız kaldık, yarsız kaldık. Kanımız gibi araz aktı aramızdan. Bir tarafında ben kavruldum hasret ateşinde, diğer tarafında hasretine yandım kardeşim. Sonra haritalar üzerinde bir kedi çizdiler. Adına İran dediler. Kendimize bile dedirttiler. Sonra bir tarih uydurup masalını bile yazdılar. Ve o kedinin kafası yaptılar bizi. Sonra kestiler dilimizi. Yaktılar kitabımızı, Türkçemizi. Ve senelerce dövdüler dövüldük. Övdüler övüldük. Uyuttular uyuduk. Hani orası bazen asırlarca bıkmayan sabır demiştim ya. İşte biz o bazen dediğimiz kötü zamana denk geldik. O yüzden çoğumuz yandık, çoğumuz uyuduk. Ve hayallerimiz çalındı, düşlerimiz talandı. Ve beni benden, seni benden, beni senden aldılar. İşte bu sabır denilen uykunun yan etkisi, uyumluluk adına kaygısız kalmanın bedelidir. Ödüyoruz. Orası bambaşka bir yer. Orada kimseyi sevemezsin, ters bakarlar sana. Gülemezsin, ters bakarlar. İçindeki duygularını gösteremezsin, diyemezsin, ters bakarlar. Kendin olamazsın, özün olamazsın, ters bakarlar. Bıktım bile diyemezsin, söylenemezsin, ters bakarlar. Ve sen ters bakamazsın, ters düşerler, koyunu kazarlar. Sen toplarsın, onlar dağıtır. Sen kurarsın, onlar yıkar. Tekerine çomak sokar. Yazarsan onlar bozar. Ve soluğunu keserler senin azar azar. Orası efsanevi bir dehşet. Meleği de var, cadısı da. Vahşi bir orman misali. Aslanı da var, çakalı da. Ama inan bana, çakalları da bizden değil, cadıları da. Ve kim olduklarını asla bilemezsin. Bazen kardeş kılığında gösterir kendini. Bazen apaçık düşmanım der. Bazen de hiç göremezsin yüzünü. Kendinmişsin gibi vurur seni. Orası dumanlı Tebriz. Orası tatlı acılı bir roman. Hüzünlü bir hikaye. Orası yaslı savalan. Orası Türk'ün gizli yarası. Ve oralılar dünyanın en yalnız türküleri. Ve deniz sevdalısı olan küçük kara balıklar. Traktör maçlarında ulayan bozkurtlar. Gol için değil, ol için seslenen fanatlar. Kurtaresinde ortaya çıkan Türk ruhu ve polisleri köpek, çakal. Ve hepsi yüzümüze korka korka eğri eğri bakar. Ve tek takımımızdır o. Ve birlik için tek bahanemiz. Al bayraklı traktör. 40 milyon Türk'ün yegane umudu ve ruhumuzun tezahürü. Kalbinde iki vatan var. Sadece iki vatan. Toprağına doğduğumuz Azerbaycan ve Türkiye. Ve çakallar, köpekler havladıkça kurtlar ay yıldıza bakıp ulayacak. Ve hep böyle olacak. Böyle diyeceğiz herkese. Bilene ve bilmeyene,
ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.